Konsellu Ministru autoriza fó apoiu tokon 15 ba Konferénsia Episkopál Timorense. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta ne'e, tuir projetu ne'ebé aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, Konsellu Ministru delibera hodi autoriza despeza ho montante dolar amerikanu tokon 15, relasiona ho atribuisaun subvensaun anuál ba Konferénsia Episkopál Timorense ne'ebé hala'o durante tinan 2025. Subvensaun anuál ba Konferénsia Episkopál Timorense ne'e sei realiza tuir akordu ne'ebé asina ona iha loron 14 fulan Agostu tinan 2025 entre Timor-Leste no Santa Sé, nune'e mós akordu kuadru ne'ebé asina iha loron 16 fulan Juñu tinan 2017 entre Governu no Konferénsia Episkopál Timorense, ne'ebé prevee kontribuisaun anuál ida tuir disponibilidade finanseira Governu nian ba atividade ho karáter sosiál, edukativu, no governu ekleziál Igreja Katólika nian. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru aprova mós projetu rezolusaun Governu nian hodi atribui doasaun ho montante dolar amerikanu 60.000 ba Reprezentasaun Permanente Repúblika Árabe Saarauí iha Timor-Leste, ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel. Medida ida-ne'e hametin lasu istóriku ne'ebé liga Timor-Leste no Repúblika Árabe Saarauí, bazeia ba dezeju komún hodi luta ba autodeterminasaun, iha prinsípiu solidariedade ba luta povu nian ba libertasaun nasionál no direitu ba autodeterminasaun no independénsia, ne'ebé hatuur iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, iha rezolusaun Parlamentu Nasionál kona-ba solidariedade no apoiu ba povu Saarauí, no iha faktu katak Timor-Leste kontribui husi kedas tinan 2011 ba funsionamentu reprezentasaun permanente iha Dili, liuhusi fó subsídiu anuál hodi hala'o sira-nia atividade iha Timor-Leste no iha rejiaun ne'e. Adérito Ximenes, José Mendes, GMN.